Awe pa Associate Appreciation Week na e di dos dia nos a bin Saba e afdeling Azalea pa asina nos hunga un man y asina comparti un rato cu nos grandenan. Nos a haci e tuintje limpi, nos a sinta un rato cu e grandenan di afdeling Azalea y tambe Orquidea, nos a haci nail, nail polish, nos a haci chair zumba, tambe nos a haci, nos a haci hand massage pa e hende hombernan, nos a haci nail pa e hende muhernan, nos a haci chair zumba y nos a hunga bingo cu nan tambe. E dia di awe no lo ta posibel sin Care Foundation. Care Foundation ta un fundashon ku ta wòrdu fundá dor di nos asosiadonan i asina nos por yuda diferente fundashon aña, no solamente Saba pero tambe nos ta yuda otro tempu. Nos ta traha hopi serka Fundashon pa nos komunidat i tambe Fundashon Kria Nos Muchanan.